Nag-harvest na si Mother ka-farmers. Nag-harvest na. Kami lang ay duha sini ka-farmers mag-harvest. Da ka-farmers o dako. Mga midya siguro ni ka-farmers. Oh, sa kadangaw. Oh, duha kadangaw ka-farmers. Oh, Tikagurang, tikadagko. dako abuyag uy. Ini na, kuha mo na ini. Oo. Nana, yung tig-harvest namon. Pag-start pala namin yan pag-harvest ka-farmers. Ito. Ito pa ni ka-farmers banda, kilid. Dalik, luyo ka-farmers. Oh. Overflow na ini. May da pa sino makapuhan na yan. Ang iniwanan. Bangin may da pa sino damo dito. Gamay mo kayo na yun.